Kardom, don marli atum. Neli men lake Klarbong Tisso. Nanglitum non neli YouTube channel dangbom lake Klarbong Goods Life. Nanglitum thumbnail mate video picture kelang pen seme chinipo. English ethe ethe ni charli si nangpu. Lasi video pangchengche aphrang hala Jinu Vlogs lapen Mukrang Bey ke-et atum channel aphan ka-subscribe sonthot, neli channel seme nang subscribe tha. La subscribe detlote bell icon vangji, la bell aso achi-o, ladak bell non, ladak bell te all pulo bell non, anke nangtum mone video ka-upload tin seme nangtum si thekmon paprangpo. To, tangte channel seme subscribe lo apot video le pangcheng nangte. Itum Karbi Anglong ke government school si ke-ong. Lapen private school do pu seme keduk det atum si ke-ong apot chudun un-e. Lapen Karbi atum ke school kedunde atum seme dopik. Lapen Karbi Anglong ke inglong aso atum seme dopik. Inglong asor pu seme jirpi jirpo kedo, thoi asor det kali. Lapen thoi asor school atum seme class 10 le rok aphi seme reading porhe thekthe atum dopik lang. Jasemet lake English abang. Epi alam lake Karbi binak apot to labang ke reading theklo. Seme English abang kethekthe atum dopik lang, ahok si pu labang ke. Lasi laso video along abang chethan nap alam nangpu aphan kali seme jirpi jirpo atum che-text ver alam abang si kechethan nangphan ning ha. Lasi laso video abang pina an atum aphan nang share pitha, athe kachinine atum do-o lang. La jirpi jirpo che-text ver alam seme pachok alam de, men neli thekdun long dopik. Lasi latum det kalilo, konat ne Karbi Anglong havar ke thepik pusi hadak atum nanglitum kachinine atum seme doji lang. Lasi halatum seme labangso video palang aphan si ning hang lapen kethan nangphan ning hang. Ilitum adap thurlote jirpi jirpo men message text. Hi, hello, good morning, lapen ajo seme good evening, good night pu. Dei, lason itum madu tame jirpi jirpo atum an atum ke che-text. Nanglitum aphan, nangli jirpi jirpo tame, nanglitum, nangliphan message nangpipo, good morning pulote you too pu kethak nangji adim, me too pu kethak non seme dopik. Nangli jirpi jirpo mate donrap puriar mane atum jongsi nangphan good morning pu nang-wish lote, me too pu kalilo lake, you too pusi thangnangpo. Athe me too pulote lake nangmethang masi chi-wish ronglo nang abang. You too pulote nang halaphan seme ke-wish po. Athe hala jong, hala ski nangphan nang-wish lo mati dei, good morning pute me too, ne ta lo pu abang ako labang ke. Nang ke, ha ke nangphan nang-wish lo pu lake nangmethang ke-wish si kalilo, nang ke halaphan seta ako wish thu nangpo, lasi you too pu abang si thakdun nangpo. Sitame penang atum ke good morning pulote me too pu chethakdun rong titi atum do. Me too pute lake ne ta lo. You too pute nang ta lo pu mati dei. Lasi ha good morning pu nang-wish nang-et ke lake me too kalilo, labang ke you too pusi thakdun nangpo. Ako kaprek kaprek dolo, jongsi nang pen nangjirpo exam tokdunpo. Hala exam tokdundet pen hala tokte aphrang hala nangjirpo tame exam aphan, exam tokdunpo me kano de jirpo pute, oh, me too pu kalilo dak ta. Dak ta you too pu thaknangpo, athe, oh, nang ta lo pulo mati dei. Lasi you too pen me too ka-difference dolang, la seme matha dam tha, matha dam sinang, lapen chepa-correct mate chepakeng pon tha. Lapen ako me too pu seme kenangji ahut do. Non ason nang jongsi nangjirpo aphan anchot lo jirpo nang ke, pute hala abang cho-et lo nang ke ante pute me too, ne ta cho-et lo pulo, la me too, laso te, laso abang ke me too pu seme use nangpo. La ako jongsi hala le chochelang nang ke ante, me too, ne ta chochelang, yo, lason dei. Me too lapen you too kenangji ahut seme ka-difference mate kacheprek dolang. La sitame me, lapen ako same here pu ta lo, same here, la, ne ta, ladak ta lo pu. Nang, nang, ha, nangjirpi jongsi, nangjirpi tame nangjirpo jong tame jongsi netum natu ke ave thepik ti o, ba ave thepik, arni sopik jirpi ko pute, lapu ta lo, same here, lapu ta ave thepik, ave jangpik, patuve pen ta lo pu lason. Ladak ta lo, same here dei, lasi use nangpo. Hapu arni sopik ti o, juidam thai ta ave pute, same here, lapu ta lo, arni sopik, ave thepik, tuve pen ta current ave netum natu ke, same here, ladak ta current ave tuve pen ta pu dei, same here. La seme ke-use nangji, pa-correct nangji adim seme dopik la, same here. Ako lapen ako vangthupo, same to you. Same to you lake hala me too, you too, latum pen ekedun hoilo. Same to you ke-use nangji adim labang ke, kenangji ahut abang, nangjirpi tame, nangjirpo tame, tuve pen ta ning ke-oi, mate tuve pen ta ok rengno ti oi, anta chothekthepin. Anke pute nang bang thailo, nang ta jongsi nang pen halaso amonit chetonvet, nang keklem chetonvet pute nang ta nang ok ri rung dun hop te, same to you, ne ta tuve pen ta anchot chepin pulo jo, lason adim. Non son nangjirpi jongsi nang kopilo klem ke-oi pute ha bang ta jo ajat kam keklem therang kethak ke-oi putame, ajat kam keklem jirpo jo putame, same to you, ne ta jo lason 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 keklem, nang sonlo jo, same to you, nang sonlo, nang sonlo, bonlo labang ke, same to you labang ke. Chepakeng pon siroi, charli pon siroi nangji. Lapen ke ako vangthupo, labang ke kechokche atum dopik lang, labang ke educated atum seme kechok damde seme dopik. Labang ke nangli jirpo tame, nangli jirpi ba hem don ra puriar, nangli ik tame, nangli po, nangli pi tame, mate komane ason jongsi nane hong angtan nangli hem pen heloving ason kedam pulote, ha aphan nangli kopilo dam pudunpo, dam pame kan noi, mate safe journey pu kipudun seme dopik. Seme laso safe journey abang penang an atum ketok dun abang ke lake SAVE, save. Laso save abangsi pudun rong titi. Athe hala jongsi konane hem pen heloving kedamlo pusi ladak ke SAVE kalilo, SAFE abangsi pudunpo. Athe dam pame kan noi, ba dam pame kan noi jirpo pu kesung pavedet, mate kesung pen chepajokji aphansi safe journey, safe journey. Thang kesung avedet pen dam pame kan noi aphansi pudun mati di, laso abang ke. Lasi SAFE abangsi use nangji ladak abang ke. SAVE abang kalilo. SAVE pulote lake long journey kedam pute ha lason adim lang pangthek pame kan noi lason ba pipini lason aphansi pudun rong, athe pudun ronglo. Lapen safe journey pu nangkipu adim abang ke labang ke dam pame kan noi, thang kesung avedet pin pen lason aphansi pudun mati di, lasi ladak abang ke SAFE abangsi use nangji. Si laso video penang an atum aphan nang share pitha, lapen nang subscribe pitha, laso video penang atum kachini damde seme dopik lang. Lasi penang Karbi Anglong seme kethekthe atum dopik lang. Lasi penang nang subscribe pitha, nang share pitha, like nang pipidun tha, lapen ansose angsong nangpangtui pin pon tha. Lapen itum kecherap kenangsot apotsi ha kethekthe atum seme laso video lang pen pachini nang. Lasi pini video abang ke la-ansi kangton pulo, neli next video upload ponji bom, unload ke ponji, upload ponji dopik lang, lasi chohong pon tha, lasi me laso video de ante un an pen nang share pi pon tha, lahenlo chunri kangton tonte. Pini video abang ke la-ansi kangton pulo. Kardom.